Mejuah-juah, senina ras turang, perpulungen ni Tuhan, meriah ukurta i bas jumpa ka kita i tengah-tengah perpulungen jabu-jabunta paksa enda. Mari sibenaken perpulungenta, sipesikap ukurta kerina. Rende kita i bas kitab Ende-endenta nomor 118. Mari ras kita ertoto. Dibata Bapa kami si mada gereja, ngataken bujur kami ku bas adep-adepenNdu, Tuhan, i bas kerina kiniulinNdu man kami. Tuhan, iberekenNdu persekutuan si mehuli man kami kerina kalak si tek man baNdu. Si enda kerina igejap kami pemere Tuhan man kami kerina anak-anakNdu. Bapa, enggo sikap kami guna ndengkehken kataNdu. Ngerana Kam man kami kerina arah kemahenNdu, pegegehi kami, pelimbarui pengangkan kami kerna kegeluhen bergereja. E maka Bapa, berekenNdu man kami kepentaren arah KesahNdu si Badia. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi bahan renungen PJJ-nta ibuat i bas kitab Roma 12 ayat 4 seh 8, bagenda katana. I bas kulanta si sada enda melala ringringna, janah kerina ringring e lit gunana. Bage pe aminna nterem gia kita, tapi sada kula kap kita i bas persadanta ras Kristus, janah kita ipersada kerina bagi ringring i bas sada kula. E maka sipergunakenlah kengasupenta si pelain-lain e si enggo ibereken Dibata man banta rikutken lias ateNa. Adi man banta ibereken Dibata kengasupen ernubuat, silakokenlah e sue ras ajaren kiniteken. Adi man banta ibereken Dibata kengasupen guna nampati kalak, sisampatilah ia. Adi man banta ibereken Dibata kengasupen ngajar, ngajarlah kita. Adi man banta ibereken Dibata kengasupen petetap ukur kalak, silakokenlah e. Sebab kalak si ngasup mere man kalak si deban, arus iberekenna e alu ukur menahang. Kalak si lit kengasupenna jadi pemimpin, arus ia tutus erdahin. Kalak si ngasup ncidahken perkuah ate man kalak si deban, arus ibahanna e alu ukur meriah. Bagenda me kata Dibata si jadi palas renungen perpulungen jabu-jabunta. Tema si seh man banta, e me kerina ringring lit gunana. Perpulungen ni Tuhan, Adina sinen kitab Roma, kitab Roma enda terbagi ku bas dua bagian. Bagian si pertama, pasal 1 seh pasal 11, Rasul Paulus ngerana kerna doktrin ntah pe ajaren kekristenan. E maka pasal 12 seh pasal 15 enda merupaken implementasi dogma ntah pe ajaren e i tengah-tengah gereja. E makana, adina sinen pasal 12, i jenda Paulus mindo man kerina kalak Kristen, gelah kalak Kristen e banci mpersembahken kulana jadi persembahen si nggeluh. Alu bagenda, perpulungen ni Tuhan, makana kalak Kristen idilo makeken dirina, geluhna, kai si lit i bas ia jadi persembahen man Tuhan. E maka, arah ogenta enda, Paulus ngerana uga gelah kerina anggota perpulungen, potensi-potensi si lit i bas ngawan perpulungen e banci ipakai guna ngelai i tengah-tengah gereja. Paulus ngandingken makana potensi-potensi ngawan perpulungen e bali ras sada kula. Manusia lit kulanta, kulanta enda lit erbage-bage ringringna. Mulai ringring si eksternal, si teridah, bage pe ringring-ringring si la teridah, internal. Mulai dari ujung rambut sampai ujung kaki, melala ringring-ringring i bas kulanta. Ras kerina ringring-ringring si lit i bas kulanta enda, e me dibangun menjadi satu tubuh yang utuh. Ras kerina ringring enda ndai erkawiten sada ras si debanna, bekerja sama guna erbahanca kulanta enda sempurna. Bage me kira-kira perbandingen gereja, perpulungen ni Tuhan, erbage-bage kecibal, potensi si lit i bas tengah-tengah perpulungen e. Tapi e kerina merupaken ringring-ringring ni Kristus, e maka kerina gerejana ikataken me sebagai kula ni Kristus. Perpulungen ni Tuhan, Dibata kap si mereken erbage-bage ringring enda ndai, ntahna pe karunia pemere. Kai si lit i bas perpulungen e, e merupaken pemere Dibata. Janah kerina pemere-pemere si lit i bas tengah-tengah perpulungen enda ndai ipakeken guna kiniulin pelayanen i bas tengah-tengah gereja Tuhan. Jadi, aminna pe melala ringring, tapi kerina ringring-ringring enda ndai lit gunana. Arah renungenta enda, Paulus ngataken gelah banci kita mpersembahken dirinta sebagai persembahen si nggeluh, idilo kita maka tep-tep perpulungen tandailah karunia kai si lit i bas kita. Adina i bas gereja si pemena, erbage-bage pemere Tuhan si seh ku bas tengah-tengah perpulungen e, e me, i bas perpulungen e tupung e lit kengasupen ernubuat. Ernubuat i bas konteks padan si mbaru berbeda sitik ras padan si ndekah. Adina i bas padan si ndekah ernubuat e nabi, nabi erdahin guna nuriken kata Dibata kerna yang akan datang, kai si terjadi, kai si bakalan terjadi. Tapi bas konteks Perjanjian Baru, makana ernubuat ntah pe nabi e erfungsi guna nuriken kebenaren Kristus. E maka tole, adi i bas tengah perpulungen e lit ka nge kemampuan i bas nampati, e maka nampatilah ia. I bas tengah-tengah perpulungen e lit karunia guna mengajar, mengajarlah ia. I bas tengah-tengah perpulungen e lit ka nge enda pemere guna mpetetap ukur, ntahna pe dahin-dahin pastoral, pastoral care. Erdahinlah ia guna mpetetap ukur kalak si deban. I bas tengah-tengah perpulungen e lit kengasupen guna mere, erdandanken lit buatenna, bage pe lit ukurna ibereken Dibata, e maka merelah ia guna nampati kalak. I bas perpulungen e pe lit ka nge enda karunia memimpin. E maka erdahinlah ia selaku pemimpin. I bas perpulungen e lit nge karunia ncidahken perkuah ate. Cidahkennalah perkuah ate e i tengah-tengah perpulungen. E maka Paulus ngatakensa, kerina kita enggo ibere Dibata pemere. E maka tep-tep kalak tandainalah pemere kai si lit i bas ia, janah nggit ia makeken pemere e. Ola kari banci sibandingken, lit tan i bas kulanta. La ipake tan e. Kai si terjadi? E maka tan e kari dungna disfungsi ntah pe pang-pangen. Lit nahe. Adina la ipake nahe e guna erdalan, maka nahe e reh kitikna, reh dekahna, dungna lanai banci erdalan. Bage pe i bas perpulungen e erbage-bage karunia, pemere i bas kita. E maka setiap anggota perpulungen harus isiksikina kai si lit, pemere si lit ibereken Dibata man banta. E makana kerina gereja selaku kula ni Kristus, aminna pe berbeda-beda ringring i bas kita, kita kerina erdahin. Tata gerejanta pe ncidahken makana harapan gereja kita GBKP nandangi ngawan perpulungen, kerina kita harus banci menjadi subjek di dalam pelayanan. E maka, adina enggo sitandai potensi karunia kai si lit i bas kita, muat bagin kita i bas dahin pelayanan gereja. Ngawan perpulungen kerina harus terlibat. Lit kerina tanggung jawabta selaku kula ni Kristus, muat sada dahin pelayanan i bas tengah-tengah gerejanta. La lit kita hanya sebagai objek pelayanan, hanya menerima diakonia, hanya menerima pelayanan kedukaan, hanya menerima pelayanan sukacita. Tapi kita harus menjadi subjek, pelaku-pelaku i bas pelayanan e, rikutken kapasitas karunia si lit i bas kita. Jadi, enda me ia si penting kal i bas bahan renungenta enda, uga gelahna ngawan perpulungen kerina, litlah bagianta i bas dahin-dahin gereja enda. Ia, lit tanggung jawabta i je. Setiap orang harus berpikir, kai nge si kubahan bas gereja? I bas bidang si apai nge enda aku muat bagin? Mungkin saja adina sinen i bas pelayanan gerejanta genduari la persis seri bagi kai i bas jemaat si pemena. Sebab Tuhan itu akan terus memberikan karunia-karunia rikutken kebutuhan gereja i bas jamanna. I bas jamanta enda pe melala kal enda wilayah-wilayah pelayanan si enggo ibukaken, itawarken gereja kita. I bas e perpulungen ni Tuhan, mari sisiksiki. Areal si apai si buat si jadi dahin pelayanenta. Tole pe siidah, i bas gerejanta erbage-bage ringring, tapi sada kula, kita enda me kula ni Kristus. Aminna pe melala ringring-ringring i bas kita, ringring-ringring e la pernah rubat. La pernah rubat nahe ras tan. La pernah rubat mata ras nahe. Tapi ia kerina bekerja sama gelah teridah maka kula e sempurna. Bage pe kula ni Kristus, gereja selaku kula ni Kristus, aminna pe melala pemere i bas kita, la kita rubat gara-gara pemere-pemere si pelain e. Bage pe la sician-cianen. Mata tidak pernah iri dengan tangan. Bage pe kita i bas pelayanen, ntah kai pe areal pelayanen kita, la kita iri nandangi areal pelayanen bidang si deban. I bas gerejanta lit pendeta, lit pertua diaken, lit pengurus PJJ, pengurus kategorial. Enda labo ia lit jenjang ntah pe level. Ola kari siakap pelayanan sebagai serayan yang paling utama, paling baik. Dahin si kitik apai pe i bas tengah-tengah gerejanta enda, kita kerina erdahin guna mbangun kula ni Kristus. Bage pe perpulungen ni Tuhan, marilah siidah makana i bas tengah-tengah perpulungenta erbage-bage pemere-pemere enda ndai, la kita saling, la siakap ganjangen pemere si lit i bas kita e asangken pemere si lit i bas kalak si deban. Banci siandingken i bas dunia militer, me labo banci sikataken makana sekalak jenderal prajurit terbaik, kopral juga bisa menjadi prajurit terbaik. Bage pe i bas gereja, kai pe karunia si lit i bas kita, la lit ganjangen ntah teruken. Maka kai pe lit karunia i bas kita, kerina banci kita menjadi pelayan-pelayan yang terbaik. E maka perpulungen ni Tuhan, marilah sipakaiken kerina karunia-karunia, pemere-pemere si lit i bas kita enda guna dahin-dahin pelayanen i bas gerejanta. Janah arah renungenta enda pe ituriken maka kerina karunia-karunia e rehna i bas Dibata nari. Pemere i bas Dibata nari, lias ate Dibata, si iberikenNa ku tengah-tengah perpulungen e, tujuanna kai? Guna kemulian Tuhan. Jadi enda si paling penting, kai pe si lakoken kita i bas tengah-tengah gerejanta guna kemulian Tuhan. Jadi arah renungenta enda, mari sibayangken kita enda me organ-organ ni Kristus. Kita enda me ringring, bagian daripada tubuh Kristus. Kita labo hanya sekedar anggota, tetapi lebih asa si e, kita adalah bagian dari kula Kristus. Jadi, adina bagian ningen e sada ermeriah ukur, kerina ikut ermeriah ukur. Adi sada bagian kita enda kerina, sada berduka cita, e maka kerina berduka cita. Jadi ketika kita ngerana maka kita enda me kerina ringring-ringring ni Kristus ningen e, kita merasa bahwa gereja itu adalah tubuh kita. Bagian daripada kita. E makana, adina lit penggejapen si bage perpulungen ni Tuhan, e lanai lit i bas kita selaku ringring ni Tuhan, ngawan ni perpulungen, lanai lit i bas kita Lanai lit i bas kita, ah me dahin sada, ah me dahin sada, tetapi kerina ringring e erdahin, bekerja sama guna mewujudken kula ni Kristus si sempurna. Jadi, arah enda pe sirefleksiken perpulungen ni Tuhan. Adina sigejapken makana kita enda bagian dari kula ni Kristus, rasa cinta kita terhadap gereja akan semakin dalam. rasa kita memiliki bagian dari gereja itu akan semakin dalam. Kita tidak sanggup melukai gereja. La kita ngasup mandangi gereja, mandangi dalam arti, ya, mandangi bukan mengkritisi. Ya, la kita ngasup encikurakken gerejanta. La kita ngasup hanya melihat kekurangan-kekurangan gereja, seh makana enggo remeh kita nandangi kegeluhen gereja. Tetapi jika ada perasaan kita, kita adalah bagian daripada kula ni Kristus. Bicara lit pe kekurangan-kekurangan i bas gereja e, ergiah-giah kita kerina guna mpekenasa. Jadi bagenda me perpulungen ni Tuhan, i bas kita suasana peringeten wari Pentakosta, wari berdirinya persekutuan pengikut-pengikut Kristus. Marilah i bas kesempaten enda, bagi kai si lit i bas gereja si pemena tupung nusur Kesah Si Badia, erdahin kita rikutken karunia-karunia si lit i bas kita. Sipindolah Kesah Si Badia njemba kita guna mereken, ncidahken karunia si lit i bas kita. Kesah Si Badia kalah si ngajari kita, uga kita ncibalken karunia e. Gelah i bas kita ncibalken karunia e pe la ncedai, gelah i bas kita ncibalken karunia e pe ola kita biar-biaren erbera-bera, salah kari, salah kari ninta. Tetapi dengan bantuan Roh Kudus, dengan hikmat yang bersumber daripada Tuhan, si cek kai pemere Dibata si lit i bas kita, e maka sipindo gegeh man Kesah Si Badia, gelah ngasup kita mengaplikasiken, mengimplementasiken karunia e i bas pelayanenta. Tuhan si masu-masu kita kerina. Mari ras kita ertoto. Bujur ning kami man bandu Tuhan, enggo ialoken kami katandu si ngajari kami, gelahna ringring-ringring si lit i bas kami, karunia-karunia si lit i bas kami, banci ipake kami guna kemulian Tuhan. I bas Yesus Kristus kami mindo gegeh guna ngelakokenca. Amin. Mari ersikap kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta. I bas kita ngendesken persembahenta, rende kita nomor 245. O Kesah Si Badia, pegerangen atindu, bas pusuh kami kerina, si enggo dat pendirindu. Dalangi kibel kami, terangi pusuh kami, petetap ukur kami, ngaloken pendirindu. Mari ras kita ertoto. Persembahen pengataken bujur kami, iendesken kami man bandu, o Tuhan. Alokenndu persembahen kami, pakailah persembahen kami enda jadi perkakasndu i bas pembarken Berita Si Meriah. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna kerina ngawan perpulungenndu GBKP, gelah ngasup kami mengoptimalken talenta pemere si lit i bas kami, guna membangun gereja Tuhan, bage pe gereja hadir i tengah-tengah masyarakat. Jadiken kami kerina ngawan perpulungenndu jadi sira ras terang i tengah-tengah doni enda. Pelimbaruilah panggilen kami guna jadi sira ras terang arah peringeten wari Pentakosta enda, banci terus makana kesah semangat kami gara guna mereken karunia-karunia si lit i bas kami, i bas perpulungenndu. Bage pe Tuhan, kami kerina perpulungenndu, i bas erbage-bage kecibal kegeluhen kami, suka duka si alami kami, sehat sakit kami i bas paksa enda, kerina kami tetap ernalem ermeriah ukur man Tuhan saja. Bapa, sampati kami terus, terlebih-lebih pemerintah kami, i bas menangani pandemi enda, gelah banci semakin hari semakin membaik kondisi kami kerina. Terpuji, ermulia Kam Tuhan. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Mari sisempurnaken pertotonta enda ndai alu erbahan pertoton Tuhan. Ninta dage, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi ulangilah kami dur si lat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Jumpa ka kita mulihi i bas PJJ-nta minggu si reh.